Marwari atum aphan ok kechoche lapen ok kecho athiri separate nangji pu nangkehang ateng pen nangli chedondun amat longle pidet pusi social media along kachethang, lasi labangso alam ko-an ahok iklo sir? Ok kecho kechoche pu kali, mane non ke itum full population ni dopik amat. Karbi noi non Karbi noi. Arnisi along alangtum delegation vang bang construction vang hai. Amatsi itum adim vang dori dai ti. Ni bang ni bang ni chilo to. Hala ni kephlong chong nun dori son bang si. Itum aphan arui long adim. Longle kepet kali la kephlong ma kephlong la kepet hai. Kim long ima. So si bang kim long ni la nangtum ta siksa det apot nangtum bat piklo. Ape hote bang bang kam lo te siksa lo ko. Lasi latum aphan ta me permission tidak lo. Tapi mi aphan semata lagi ya. Cuma labangso aphuthak atumi apor Karbi Anglong Democratic Women Association alangtum Council Principal Secretary lapen kaprek aphanta latum lo pajir dambom laso aphuthak. Si labangso aphuthak nangli pisi puji? Neli bangke chinidunde sita Facebook along theklonglo. Lasi alanglitum kedam lo pedi kemanghu lason athai, ason tahai. Buat mana ok kechoche kecho. Ahokpet ke lagi ok kecho na chepong along ko. Karbi ta pong along ko. Ha Christian ja hadak la mane aning hangte. Ba Honghari mane koi Lokhimon sitame. Ba Boro sitame. Karbi ta ajat ajat thai sitame. Lake open for all. Mane kecheplong lo bangke. Mane dak bangke ok kechoche atum an ke cheplong longlo. Ok kecho ta kechoche ta cheplong longlo. Cheplong longlo. Tangte alanglitum Karbi Anglong Democratic Women Association atum pulo labangso alam along nangchedondun thekthe lake separate pilongle pusi alanglitum kipulo. Separate kipipe. Kadokave ok kecho ta cheplong longlo. Choche ta cheplong open lo ti. Tangte. Mane misinterpretation lo. Mane ningje ta he, lake netum ke Bongali aphan, Marwari aphan, mane netum ha Boro atum aphan pu lake, coba. Kadokave aphan lo lake. Rat ake jo, ke jo, aphan hadi. Bukan datang mati. Ani bani ke bani bang ta chilo ta dulu. Town mane dopiklo. Lasi laso kejok vanji aphan. Chepek thekji aphansi adim bangke isi extension. Ano kata kan?